Rahvusromantism on kunstivool ja ka ideoloogia, mida viljeleti 19. sajandi teisel poolel kuni 20. sajandi alguseni. See levis Põhja- ja Ida-Euroopas. Sellel ideoloogiale andis aluse aina viisamalt levima hakanud rahvuslus. See tähendas endas rahvusliku eneseteadvuse tärkamist. Rahvusromantismis otsiti oma minevikust, rahvaluulest, kunstist ja pärimustest päris oma rahvusliku kunstistiili, mis rahvast ühendaks. Seetõttu olid rahvusromantismi teemad, nagu nimi ütleb, rahvusromantilised. Kujutati tegelasi mütoloogiast, rahvaluulest ja ajaloost. Mõned kunstnikud maalisid lisaks rahvusromantilisele kunstile ka rahvusvahelise sümbolismi teoseid. Külastasime Põhjamaade kunstispetsialisti ja avaliku elu tegelast Norden Põhjasammalt, kes on näinud pealt kõige selle teket. Me oleme jõudnud Norden Põhjasamla korterisse. Tere, härra Põhjasammal. Minu nimi on Valentin Roosa. Kas alustame intervjuuga? Istuge maha ja tundke end nagu kodus. Hakkame pihta. Alustame algusest. Kuidas on teie eluga seotud rahvusromantism? Rahvusromantism. Kui mina alles poisik olin, jooksid juba suured kunstnikumööd Rootsimaad ringi. Ka nemad alles kombeka pükstes, lutid suus. Kõik need suurkujud, keda praegu jõmpsikud koolis pähe tõubivad. Need kõik olid minu semud. Ausalt, kui nad praegu elus oleks, ei veedaks oma päevi siin nõukogudeaegses korteris. Vaid tõelise koorekihi seltsis. Vaat nii oleksid lood. Ma mäletan veel ühte härrat, keda praegusel ajal ülistatakse. Kes ta nüüd oligi? Eduard Munch oli ta nimi. Sündisime samal aastal. Niimoodi ma igatahes mäletan küll. Te mõtlete Munchi. Vabandust, härra, kas te väidate, et see on 57 aastat vana? Munch, jaa. Sel juhul midagi sinna kanti vist jah siis. Ma ei tahaks teie loos küll kahelda, kui mul on tunne, et see on bioloogiliselt võimatu. Seda nooremat generatsiooni arvad, et neil on kõiges alati õigus. Lase mul nüüd minu jutt lõpetada. Minu nooruspõlv möödus Norras, elasin Odosbrücki külas. Mäletan veel Munchi. Ma ei mäletagi, kuidas ta kutsus, kuid tema sümbolistlikud teosed ei haihtu mul kunagi silmist. Isa oli tal arst, ema oli täitsa nooruke, mäletan veel teda. Vahepeal käisime ümbruskonnas ringi, hüppasime lompides, üldse tegime igast vingerbusse. Muidu oli täitsa muhe vennike, kui välja arvata need korrad, kui ta lihtsalt tuima pilguga kaugusesse põritsema jäi. Ja nagu muuseas monotoonse häälega ütles. Haigused, hullumeelsus ja surm on inglid, kes käisid minu hällis ja mind sellest ajast saadik kogu elu jälitanud. Ma ei tea, ta oli selline naljakas kuju. Nüüd kui ma mõtlen, siis ta ütles seda vist oma 30-ndates. Maalides ka peamiselt kajastas üksindust, armastuse kadumist, pettumusi, hirme, haigusi ja surma. Üpris eriskummaline. Igatahes, see lõppes sellega, et ta kolis sealt külast ära, kui olin alles 13 või 14 ja mõned aastad me üksteist ei näinud. Kuigi haiguste surma olid 19. sajandi kunstis väga sagedased motiivid, siis siiski tabas Munchi maali surmavoodi näitusel äärmiselt suur masside vastupanu ning inimesed hakkasid isegi kahtlema tema vaimses tervises. Kuidas teie seda tõlgendaksite, olles olnud temaga nii lähedane ning kust arvad, et peitus selle kõige ajend? On ilmselgelt tuberkuloos oli selle ajastu hirmsamate haiguste hulgas. Enamik peresid mõjutas see haigus ühel või teisel viisil. Munch koges seda haigust kõige lähedasamate seas lausa 2 korda. Ühel korral tabas tedagi see. Ma siiani mäletan seda kõhedust tema hääles, kui ta rääkis sellest mulle. Ühel jõuluõhtul, kui olin 13-aastane, lamasin oma voodis. Veri tilgub suust. Palavik möllab sisse minu veenidest. Hirm hüüab sügavalt minu sees. Nüüd hetkega kohtutama loojaga ja teid mõistetakse igavikku. Ta mängis rolli õudus ja muljet tema ema surmast 1868. aastal, kui ta oli 5-aastane. See raputas nii teda kui ka tema perekonda rängalt. Muidugi ka tema õe Sofi surm. Munch oli vaid 15-aastane, see pidi jätma tema hinge kustumatuid jälgi. See pidi olema üks mõjukamaid põhjuseid, mis pani oluliselt paljudele tema suurtematele teostele, kaasa arvatud teosele Surmavoodi. Aga mis me siin ikka kadunud kunstnikule nutame? Praegu puhkab ta rahus Oslos, Norra pealinnas. See kiskus päris süngeks. On teil ka teisi tutvusi härra Põhjasammal? Muidugi mõista, ma tunnen kõiki tolle aja suurkujusid. Ega need lood väga palju helgemaks ei lähe. Siis oli kõik maailmas nii masendav ja lootusetu, kuigi minu arvates praegu on hullem veelgi. Pärast Munchi surma 1944. aastal sain ma kokku taas oma lapsepõlve tuttava Elia Tsaariniga Soomes. Teate küll, see, kes kavandas Pauluse kiriku Tartus ja tegeles Tallinna raekoja projektiga samal ajal. Kas on
midagi, mida te mäletate ka Saarineni noorematest aastatest kunstis, mis silma hakkas juba varakult? Mäletan teda küll, ta alustas oma teekonda maalikunsti ja arhitektuuri õppides, aga siis ta veel nii suur polnud. Ta linnulend algas, kui ta hakkas rohkem juugendlikke projekte tegema. Oskate te öelda, millal see umbes oli? Eks see sinna rahvusliku ärkamisega jääb, kui Soome iseseisvus 1917. aastal. Venemaa võimu alt siis muutus kõik vabamaks, rahvuslikumaks ja romantilisemaks, nagu juugendki. Umbes sama lugu oli minu sünniriigis, kui Norra ja Rootsi personaalunioon katkestati 1905. aastal rahvahääletuse teel. Seega te tahate öelda, et rahvusromantiline kunst oli tema jaoks justki viis viia läbi rahvuslikku vabadusvõitlust rahumeelselt. Mitte ainult tema jaoks, ajad olid siis teised. Ja et vabaneda teise rahva ülemvõimu alt, tegi igaüks kõik, mis nende võimuses. Ka minagi oleksin see tee valinud, valisingi. Mul seda küll raske tunnistada avalikult, aga ma polnud lihtsalt nii tuntud ja kuulus kui minu sõbrad, et sellest suurt numbrit oleks tehtud. Teie samuti tegelete kunstiga. Maha läinud piima üle ei tasu nutta. See seik on juba kaugel minevikus. Muideks, mul meenus üks teine soome mees. Akseli Kallen Kallala. Ta küll peamiselt kõneles rootsi keeles, aga siiski soomlane. Igatahes temaga alustas hoopiski teise kunstiriigiga, kui sellega, millega ta lõpuks kuulsaks tegi. Tema esialgses loomingus ei teinud vahet isegi sellel, kas tegu on pildi või maaliga. Ta oli isegi minu tütart, minu Annet maalinud. Sellega ei saa küll kõik hoobelda. Rahvusromantilise stiili pisik sisenes ka temasse. Oh, need idüllilised Soome maastikupildid ja loodus. Ja ehk sa tead rahvusepost Kalevala? Sellest maalis ta ka mitmeid märkimisväärseid teoseid. Tema mulle isegi meeldis. Võib isegi öelda, et me olime omamoodi südamesõbrad. Vähemalt minu arvates. Härra Põhjasammal. Ma ei tea nüüd küll, kas teid täiesti uskuda või mitte, kuid ma siiralt tänan teid selle intervjuu eest. Te ei pruukinud küll jätta enda rahvusromantilise kunstiga jälge ajalukku, ent selle intervjuuga te kindlasti seda teete. Mul ei ole teie tänu vaja. Näen näost juba ära, et olete veendunud, et ma olen seniilne ja püsti hull. Olge hea. Andke mulle nüüd 50 eurot, mis te lubasite. Ega me kohtume siis juba järgmisel nädalal. Head õhtu jätku!